Адамның ең үлкен мүшесі қайсы, кім білет? Әрине бұл тері, дұрыс. Ал оған күнделікті күтім жасауыңыз қажет. Өйткені бұл тіс тазалау немесе башу тәрізді. Тісіңізді күнделікті жұмасаңыз не болатын елестет аласыз ба? Бұл теріңізге де қатысты. Сонымен Арифлеймнің бет терісіне арналған күтімін бірегей ететін не нәрсе? Біріншіден, табиғи ингредиенттер. Әрбір өнімнің негізінде табиғи ингредиенттер бар. Екіншіден, ғылыми зерттеулер өнімдердің қауіпсіздігі мен тиімділігін дәлелдейді. Одан кейін әрине шведтік сапа стандарттары. Арифлейм Швецияда жоғары еуропалық стандарттар бойынша дайындалған үздік өнімдерін ұсынады. Соңында жеке кеңес беру. Бүкіл әлем бойынша миллиондаған адамдар біздің өнімдерімізді қолданады. Және бүкіл жерде кеңесшілер нақты бір адамға лайықты күтімді таңдауға көмектеседі. Дәл осы біздің теріге жасалатын күтімімізді бірегей етеді. Сонымен бет күтіміндегі ғылыми жаңалықпен таныстыруға рұқсат етіңіздер. Жаңа NovAge бренді. Ол беттің қартаюымен күресу үшін түбегейлі жаңа тәсілдерді біріктіреді. Бұл Арифлейм ғалымдарының жас ерекшеліктерін ескере отырып, бірегей зерттеу жүргізу негізінде әзірлеген жаңартпашыл тәсілі. Зерттеу барысында 1000-нан астам елдің беті зерттелді. Бұл зерттеу нәтижесінде ғалымдар 5 әйелдің 4-теуі өз жасына сай көрінбейді деген тұжырымға келді. Зерттеу нәтижесінде бет терісінің қартаюына әсер ететін 12 маңызды белгіні анықтады. Біздің теріміздің қартаю үрдісіне түрлі факторлар әсер етеді, солай ма? Сонымен біздің теріге қарқынды күтім жасауға арналған 4 топтамаларымыз бар. True Perfection, Экологен, Time Restore және Ultimate Lift. Сіздерге оларды мақтанышпен ұсынамыз. Сонымен қатар, барлық топтамалар клиникалық және тұтынушы сынақтардан өткенін атап айтқым келеді. Бұл дегеніміз, егер Арифлейм 3 ай ішінде әжімдер 33%-ға азаяды деп мәлімдесе, онда бұл клиникалық сынақ нәтижесінде дәлелденген деген сөз. Ал қазір мен сіздерге өзім ұнататын NovAge Ultimate Lift топтамасын таныстырғым келеді. Бұл бет терісінің серпімділігін қалпына келтіретін және әжімдерді азайтатын топтама. Сессиямыздың барысында сіздер бұл таңғажайып өнімдерді қолданып көру мүмкіндігіне ие боласыздар. Және олар сіздерге ұнайтындығына сенімдімін. Сонымен Ultimate Lift топтамасында патенттелген Асparta Lift технологиясымен өсімдік дің жасушаларының сығындысы бірігеді. Осының арқасында бұл кешен терінің күйіне шынымен де тиімді әсер береді. Кешенді клиникалық тестілеудің нәтижесі бойынша біз таңғаларлық нәтиже алдық. Бар жоғы 12 апта ішінде терінің серпімділігі 70%-ға артады.